vinaka edaidai na memu wai vou vata kei Sprint ena Viti FM. Sega wale ni kilai ni noda vanua, bau tale ga kina mai vanua tani na buturara ni lagasere. Bill, bula vinaka. Isa, ni sa bula vinaka, ni bula vinaka na sema tiko mai veiyasai Viti. Naka. Vakanuinui vinaka tiko yani na aua ni vasigalevu. Naka. Kevaka o sa vasigalevu tiko, qai nanumi keirau tiko mai. Dou bula, dou bula. Na vakalevu sara na vakanuinui vinaka keirau ena sigalevu vinaka nikua, koya gona, veitalanoa vata kei Bill ena vuku ni sere, na buli sere. Bill, dua na ka au dau veivakataroga tu, vakabibi na nomuni dau buli sere. Na nomuni dau buli sere. Levu era kaya, dabe tu e bati ni baravi, da qai sarasara tu, e vaka e vukea vakalevu o koya na kena kau mai, na kena vakanananu me rawa ni mai buli kina e dua na sere. E vakaevei, ni o kemuni cavuta mai na yanuyanu bulabula. E vakaevei na nomuni dau buli sere? Na vakalevu na yabaki vica sa oti qo. Kevaka ni dau vakamuria toka na noqu vatavata ni page ni lagasere. Naka. Au teitei tu mai valai Taveuni na macawa, na yabaki sa oti, yabaki ni muri. Koya. Levu na gauna sa tu ga i veikau, e? Dina sara. Vagagalu vinaka tu. Naka. Dau so na gauna dau na vanua vaya, e vakacegu kina vakasama, e rawarawa sara ga ni da vakasamataka so na veitalanoa se so na qaqa ni sere, da vola. Au vakasamataka mada dua na siga, se mataka lailai caca. Au sa via vola sere. Ia qai so na gauna au Ni sa nomuni taledi tu, e? Io. So na gauna au dau taleitaka meu dau rogoca rawa na beat ni sere. Se meu dau, me so na beat me dau vakauta mai o so na noqu itokani mai valagi, dau biu tiko mai meu katona kina dua na ka, e. Au sa qai dau kauta sobu, au draiva sobu, dua na matasawa, lai dadabe tu, lai volavola. Koya. So na gauna dau welewele tu ga se u moce. Io. Au yadra niu moce tu ga vaqo, so na gauna dau tadra. Sa dina. E so na, sa lai vasara tu ya, e? Io, sa lai vasara ya, baleta ni levu na gauna sa da vola sere, vola sere. Sa lai automatic ga e levu na ka, e? Io, dina sara. Io, vakasamataka da vakavinavinaka ni soli tu na taledi. Taledi, koya. Ni me da rawa ni vakayacora kina so na cava beka, so na katokatoni se so na italanoa. Qori. Me da biuta vata ena sere. Io. Ko sa mai veivuke tu vakalevu ena loma ni vuvale. Sa dina, daru rai lesu ga vakalailai tale. Vakabibi daru sa bau veitalanoa oti tale ga na iwase ni gauna qo. Na nomuni qai kidava mai ni, o yau sega, o yau e tiko dina vei au na taledi qo. Se o ni a sa dau vakamuria tu ga na veimatasere ka tu, qai uqe mai na yalo. O yau tovolea mada meu bau dua tu noqu katokatoni. Au vakasamataka au se ka lailai, au na gone kosakosa duadua i vale. Oi. A dau kina cala ga, meu lagalaga sere tu ka vaka sa tu ni vei, wai. A vaso sa iko. Ia na noqu dau taleitaka tu na laga sere. Dina sara. Ia au sa mada ni bau tadra me dua na gauna meu vola sere. Sa dina. Na gauna au sa tekivu, se bera mada ga niu kila na qiriqiri, au sa tekivu vola sere. O, raica totoka. Au vakatovolea tu ga so na, me vaka ga ni da dau vola sere kali, koronivuli, e? Dina sara. Ia. Ko sara ga au sa tekivu cakava tu mai kina. Qai vakavinavinaka ni na gauna e uqe tiko kina e yaloqu, koya, meu saga na lagasere, e levu ra kaya vei au meu focus mai na vuli, e. Io, dina sara. Au dau vakila, au dau vosataki sara vakalevu ko so na tabana vaya. Oi. Io, na yaloqu sega, sa qai dre toka ga na yaloqu meu saga na vola sere. Sa dina. Io, so na gauna dau lako tiko mai vaya, e dua na ka e vosa tiko mai vei keda. Io, right. Au sa qai dau vakamuria tu. Na yacova sara ga sa mai bula tu kina noqu kabani, sa cici tu qo na bisinisi. Sa dina. Sa mai cici tu qo so na bisinisi lala. Era mataligoca ni eda na sega ni tiko taucoko ena valenivolavola. Io. Eda na sega ni qasenivuli taucoko. Io. Ko dau tukuni tu, na vinakati e so me cakacaka gaunisala. Qori. Vinakati e so me ra tara vale. Dina sara. Keda na sega ni rawa ni ovisa kece. Qori. E so me ra na kauta tu mai vei keda na vakacegu na dau lagasere. Io. Sa dina. E duidui tu na noda solisoli. Io, dina sara. KKO. Na kena vakatokayacataki na nomuni sere. Na KKU na kena vakalekaleka ga na vosa na Kula kei Uluivuya. Na kula na nodratou manumanu na tikina o Vuya mai na yasana vei noqu na, o koya e volai Navave. Nabualubua, ena tikina o Vuya. Na nodratou manumanu na kula. Na Uluivuya koya ga na delana ko toka qori Nabouwalu i cake. Na ko tiko kina na tawa ni Telecom, ni Vodafone. Right. Ni ko la na vodo waqa yani. Kevaka iko na rogoca ko na sere na Noqu Koro ni Vasu. Na qaqa ni sere volai koto kina. Ke o soko wasa yani. Ke mani kele mada ena wavu levu, ena Nabouwalu Bua. Iko na raica ke, na qaqa ni sere, tukuni tiko ke, na raica ke, iko na raica. Na Uluivuya tiko vaqo i cake. Sa dina. Vaka sara ga ko vakacegu kina matasere. Sa dina, matata vinaka na kena vei kemuni na veiwekani dau vota tiko mai ena siga levu vinaka nikua. Me mu wai vou vata kei Sprint ena iwase ni gauna ni vakatau. Kila ni vuqa vei kemuni dau taleitaka vakamuria tale tiko ga mai na veisere eso, lagata ka katona tale ga, ratou na mata ilawalawa na Kula kei Uluivuya. Kena iliuliu tiko Bill ena vei kemuni na veiwekani dau vota tiko mai ena siga levu nikua. Bill, dua tale na kena ka vou qo, na Fijian Style of Love. Na kena qo sa bera niu se bau donumaka me vakatagitaki, meu rogoca, e? Se meu rogoca. Ni talanoataka mada. Oi, na sere qori keirau a biuta vata kei dua na noqu itokani o Saki. Sa ovisa tu qo koya, koya keitou a dau, dua na gauna keitou a tu na neitou live band, e. Sa dina. Koya kei neitou keyboard player tiko. Keitou vola vata na sere, qai na kena italanoa ni sere qo, keirau vola ga, vola au na chorus. Oi, vola au na verse, vola koya na chorus. Qai dua na gone a bucini mai loma ni matasere, koya qai kauta na sere. Oi. A qai lai katona o ratou na Seni Lagakali. Mani keitou vakamuria, keitou sa veitalanoa kei Seni Lagakali, Seni Lagakali keitou settle. Io, au sa qai mai vakaraitaka vei ratou niu sa na katona tale ko na neitou original version, e? Ko na original version koya qori ko na Fijian Style of Love. Koya sere vavalagi ga. Io, ko na version ko ratou lagata tiko na Seni Lagakali, koya e vaviti qai lai laga tiko na chorus, io. Qo ko na sere na Fijian Style of Love. Sa dina. Matata vinaka na kena ya, rawa ni o ni na qai rogoca tiko na kena original ya ena nomuni sala ni kakaburaki ena Viti FM, ratou laga na Kula kei Uluivuya ena veiliutaki nei Bill Cakanutu. E sema tiko mai kina na Viti FM, Bill, ciqoma rawa sara tale ga nodaru iwase ni gauna qo, kila ni nanamaki tiko dua na gauna vinaka qo. Vakabibi na nomuni kakavaki tiko baleta na vata kei ira na tacimuni dau buli sere, dau ni laga sere, dua na nomudou veivakamarautaki mai Nadi. Io. Ko na sere qori ko na Fijian Style of Love, na kena theme sara tu ga ni neitou soqo mai Nadi. Ni vakayacori tu na Valentine's Day na vula mai qo. E vakayacori tu kina na Fijian Style of Love in Havana i Nadi. Ko na neitou yaca ni event. Sa dina. Na soqo keitou biuta vata qo na kena inaki me keitou set-taka dua na platform me vakatara kina o ratou na taci keitou. Ko keitou sega tu ni access-taka so na concert lelevu, e. Keitou sa qai saga me keitou set-taka dua na platform me rawa ni accessible tale ga vei ira na matasere. Ko keimami, au se ka lalai, au se dau vakarogoca tu mai. Sega, ra dau vakamuri kemuni tu, kemudou tu mada ga, e? Io. Qo me vakataka na matasere dau so. O ratou na Savu ni Delai Lomai, Semi Kaitani, keitou mai veitalanoa na siga. Sa mani keitou, baleta niu a lesu mai na tour na yabaki sa oti, a vakatarogi au tiko o Semi Kaitani baleta na lakolako i valagi. Au qai tukuna vei koya, i mai tau, dua na siga au na qiri yani. Baleta ni o raici koya ni a lagasere tiko i Nadi. Qai au sa qai vakasamataka, na tamata qo, au mada ga au dau raici koya cake tu dua na gauna, e. Au sa qai, au se qai colata koya tiko ga gauna qo. Au qai dau vakasamataka, e, ni dau kaya ga o ratou na tamata duatani, e? Tamata duatani. Io, mai tau, au sa qai kerea vei koya me dua na siga mo qai qiri tiko koya, mo biuta vata e dua na concert. Qo sa mai biu vata na concert. Ni turaga kei na marama, na concert qo keitou cicivaka sara ga vakai keitou. Keitou mani kerea tiko kina nomuni veitokoni. E 15 ga na dola na tikite. Kevaka o via gole yani, kevaka o volivoli vakatotolo, na M-PAiSA e discount tiko by $12, e? Sa dina. Io, na kena ivakatukutuku vakamatata e tiko vei na neitou page. Na matasere tale ga na Waikatakata Vure e Delainuku-vula. Oi, totoka. Kei ko na cauravou vakacakacaka i koya tiko qo, Mister Sam. Mister Sam tale ga na gole tiko yani. Vaka tale ga kei na Kula kei Uluivuya. Na tekivu tiko na 6 na kaloko. Ko e i kai. Na neitou setup e loma e vatoqo. Ena tiko na VIP. Sa dina. Qai dua na section na single and ready to mingle. Qai tiko na couple. Ma. Baleta ni kila, Valentine's Day, Valentine's Day, sega ni kena ibalebale me lako ga na kena veitau, e? O keda kece. Keitou tale ga na dawai. Ia, dawai tale ga era okati tale tu ga kina. Veisureti tu ga yani baleta ni da vakasamataka, e? Ni da dau gadreva me da dau dabe toka vaqo i vale, da raica so na gone yalewa dabe toka mai Sanadua. Da lai sevusevu, lai pauta mada i Sanadua. Dua mada ena pauta. Io, ni da qai lako, da qai vakarogoca tu so na sere, era veimatasere ko sa, ko ra tu qo, e? So na sere nei Semi da vakarogoca tu. Io, qo da na lai vakarogoca live sara ga. Matanavotu. A? Vakarogoca sara ga Matanavotu, e? Io. Matata vinaka na kena original sara ga ya. Ni sa na rawa ni lai sarava Matanavotu mai Nadi. Ia na ika15 ni siga, e? Io, 14. Oi, na ika14. 14 ni siga. Io, na mai na vica ya? Ia na 6 na kaloko, na qai lai cava tiko na rauta na 10 na kaloko. 10 na kaloko ena bogi, e? Matalau sara. Kena ibalebale dua na vanua lai vakacegu tu kina, ka vakauasivi ni osooso tu na cakacaka, marautaki tu kina na Valentine's. Baleta dau levu na gauna, ra soli loloma ga o ira na pair, na vakaitau. O kedaru na veiwatini sa nanuma sa oti na nodaru gauna, sega. Ia dua na vanua edaru lai vakanananu lesu tale kina. Baleta ni lai rogoca kina na sere ko kemudrau rogoca na imatai ni gauna. Waitau. Ia, vei kemuni na veiwekani dou vo tiko mai na siga vinaka edaidai. Kakua ni o vakaweleweletaka. Dua na noqu taro tale ga vei kemuni, Bill. Mai. Vakacava na AI ko sa lako tu qo? Ni kemuni dau ni buli sere, ni lagata tale ga na nomuni sere. Qori, au dau kaya vakalevu, qori dua na topic, dua na vosavosa mai Taveuni. Qori topic controversial toka qori. Au, mo wilika toka na nona italanoa au vu, e? Io, io. Mai na, o turaga tau, o Kuki? O Kuki. Ka vakamatatataka toka o koya, e trend ga mai qori. Ni kakua ni leqataka. Ni na tubu cake ga, oti ga lai seavu tale yani. Io, mo na vakalekalekataka ga. Na AI ko sega ni rawa ni tarova, e? Io. Sa, it has been, sa mai part of the music industry, keda sa rogoca tu ga. Na vuna tukuni kina ko sega ni rawa ni tarova, baleta ni kevaka iko na research taka. E dua na kabani, na Sony beka se cava, dua na kabani mai Amerika, ratou a sainitaka dua na agreement vata kei ratou na AI companies. Kevaka iko vinakata mo biuta na nomu sere mo release taka. Me ra volitaki se stream taki worldwide, e rawa. Kevaka iko subscribe, mo sauma dua na ilavo vei na kabani ya, io ratou na qai lai split beka kei na kabani. Na, I mean, na vei ratou na label, e? Na label ni sere ko ratou na distribute taka. Me se wasea yani vei yasai vuravura. Kena ibalebale, na ka qo, na AI, it's here to stay, e? Sa, na ka ga meda cakava. Na vei keda na vola sere tiko, da kakua ni lailai. Baleta na talent qori, e sega sara ni dua, e sega ni dua rawa ni duplicate taka. Qori. Baleta na solisoli qori, e soli mai dua na vanua. E tiko na kena inaki. Iko na leqataka ga, kevaka iko sega ni align donu tiko nomu bula. Kevaka iko sega ni vakararavi tiko e dua na vanua, iko kila ni anything is possible, e? Baleta na ka dredre kece kece sotava tiko, there is always a way. Na tiko na kena gaunisala. Keda na cakacaka tiko ga, e? Na Kalou qo e rai tiko. Levu era dau nanuma keimami na cakava na cakacaka qo, keimami sega ni, sega beka ni lotu, se sega beka ni qaravi Kalou, sega. Keimami cakava sara tiko ga na ka qo me ra bula kina na neimami dui matavuvale. Dina sara. Levu na tamata ra vakatarogi au tu mada ga qo. Iko sa sega ni qai cakacaka, iko sa sega ni qai cakacaka. A vaqo, a cava ga a caka tu qo. Sa mai, e, sa da mai vulica na caka bisinisi. Koya. Sa da mai lewa noda gauna, e. Sa levu noda gauna da rawa ni lai raica na luveda. Koya. Sa levu na gauna da rawa ni raica noda itubutubu. Au raica vamalua i kai, life is simple. Keda ga da vakadredretaka tiko. Vakadredretaka, e? Noda mindset ga me da veisau. Koya. Matata vinaka. KKU, vei kemuni na dau vo tiko mai, matakamica. Qo na kena ikavo. Talanoataka mada, Bill. Na matakamica, e kone dua na tala na sala sara. Dua na noqu itokani, keirau lai gunu, keirau gunu yaqona vata toka dua na siga. E veiwalitaka sara mai o koya, au bet iko sega ni rawa ni vola dua na kequ sere. Au sa, oi, okay. Oi, okay. Kena macawa tarava ga, au sa keitou mai gunu yaqona vata tale tiko, sa laga tale yani vei koya na sere. Ke dua so na gauna dau cakava vaqitoqito tu, e? Io. Ia baleta ni tiko na talent, e? Qori, dina sara. Sa mani vola sara kina na matakamica. Au qai dau vakasamataka ni gauna keitou gunu yaqona tiko kina dau batabata, e? Batabata, sa qai iko na rogoca tiko na qaqa ni sere, ni dau vakila, e? Ni dau draki batabata, au dau diva, mo mai noqu tutuvi wale ga. O! Au sa rogoca sara yani vei kemuni na veiwekani dau vata tiko mai na siga levu vinaka nikua, matakamica. Mai vei iratou na matailawalawa na Kula kei Uluivuya. Ena veiliutaki maqosa nei Bill Cokanauto. Ia sa dina niu dau vakila na draki batabata. Isa noqu lewa, matakamica mo ni mai noqu itutuvi wale ga. Vadua, ia vei kemuni na veiwekani dau vata tiko mai na siga levu vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara Bill. Vinaka vakalevu. Qai vakanuinui vinaka, vakanuinui vinaka levu sara tale ga vei kemuni na veiwekani sema tiko mai. Na me